Pining pima pulo tangte ok dam ni phak ok. Phak ok tsunami lasi langnon kecheng pen kejut. Kopisi aphrang keklem ma langnon phak ok nam ta paklang ponpo. Lasi. To, tangte. Pini ke Sunday, pini phak ok chonam nangji pusi non dam bomlo. Para la school along mang elo, laso school ara Birla school pulo dei, laso school. The, sob dei, Karbi Anglong chophon de lang yo. Guwahati along ta chophon thusi lang, itum Assam tong dei. Kethi thu abang e. Dak lo mai taxi lo dei, school abang e. Itum lom school ason li dosto, dak lom ke. Non mang thek lo dosto ta, ili aphan ba English nangvar nang top top ibi nang parem dei. Non dam bomlo arni leke soyo. Non dam bomlo banghini kedam ke. Jirpo pen. Non dam bomlo Bengali lo. La apartment ethirin. Ti ba na de dak non bang he. Tui sop sop yo. Non kim bomlo anta labang he dei. Non kim bomlo. Tangte lang yo. Arni so-ong ivang thor de. Arum ta hem dolang biam di ho. Non dam bomlo le abang villa lo de. Villa the so ta le arlo thepik an lake. Lut dam longle he anta. Ta la pu thek pon longlo arlo abang the sop sop villa ke. Guard ala ke guard lo. Non dam bomlo ta lele lang yo le dappo. Hala arlo gari dam longlo. Hello vik la. He vik an so villa ke. Chiri kep bak ni. The. Karbi Anglong alongle aphan pini jugam lo te. Non dam ba li ba na yo kosto lo yo. Hyderabad apirthe ta atok alom ke Karbi Anglong ateng na yo. Ali ba mathe da lo abang ke atok alom ta mesen san pa la abang ke. Isa wala binak pon Hyderabad de. Abit le mane tovar le ngram chai ta rasta abang okay lo yo. Non sa sogun ma pima abari lepo. Sogun abari do de dos. Hyderabad pirthe de he. Non ba sogun artu le lo. Lo sogun par pamir pa pulok lo de dos. Ke non dam lo. Garen bang kosto lo itum ateng le. Thing, ba ya lo. Phela hala apartment lo, non hapu dam bo so apartment asi. Noi dam bom la. Keng masi dam, gari dam de helo dali te boge dali. Ek kan 2 kilometer badi mo. 1 kilometer. Se ma. 2 kilometer ba 2 kilometer helo ibo. Habit do lang yo Hyderabad pirthe ta tok ajoge di, habit side la. Hem kim kiyo ta. Non ekta villa, villa pon po aphrang chot lo. Bang tini ali le lo, tini ali pen le lo, te itum bang pu ar-e nasi dampo. Ar-e na dampo, bar phak ok chonampo. Laso ali bang nangchiri le lo. Lapu pen pakeng ponpetpo, pu lapu na ta ekta tovar do. Awe nam pen la main road pulo ya de. Main road lo dak ke. Are ani so bang na de. Ani so tak se lo. Ha? Tak bak. Tak ko? Tak bak lo. Tang ak lo ni so ke. Gari kom vik ko pini ya. Non dam bomlo, pu pen dam ko. Aleng thi photo lo bon hai. Ani so gari vang lo lo. Ani so vang kosto lo de da he. Phak ok, phak ok phan lo la ani so dam je padu ke he. Phak ok cholong ne pin lo. Hyderabad do ke phak ok cholong ver ve dos. Antu ne pe chot ho. Jor ver ya li rong son he. Jor ver. Gari kom pik ano ko pini ho. Ka na gari vang. Phak ok kana mang de nang paklang mon tu po de dosto. Dam bomlo. Score, score an elo kopi score ne lagi ya. Pil score lo chini ma. International Open Mind Birla School. Birla School. Dam bomlo phak ok nam ne pini ke. Pini ke Sunday mati di kam ave lasi. Na pu ma la. Phak ok nam pon de. Phak ok, phak ok nam ponpo ya. अरे गड्ढा तो सही है, थोड़ा साफ किया तो अच्छा रहता हो। लेवल करना चाहिए। Phak ok, phak ok. कितना? Pulo ponpo la ma pon photo tho. उधर चलेगा, इसलिए मैं कुछ नहीं बोला। रुको जी, पहले आया तुम्हारे से पहले। हाँ भाई। नहीं, नहीं। ए, चली ना हो। उन लोग को बोल रहा हूँ, तेरे कुछ नहीं बोला। वो दे दिया। किसको दिया ये? ए, तुम लो मला। हाँ। घर से पहले आके फिर वो फोन में बात कर रहे, इसलिए मैं कुछ नहीं बोला हूँ। हाँ, हाँ, हाँ। आया और इधर है, उधर है। हाँ, खत्म नहीं होगा अभी। Son ma po ingvai no to, lason ma po ho. Ene ko? Hala, mission to hala ko ingvai le. ये भी अच्छे है यार। ये भी अच्छे है, कोई गिरा के चले गया लेकर भी। Non bai phak-ok chonam ponlo de, kangthan lok lo jo. Banghini bai pharo thom chonam ponlokpo. Kedo ke bang phli he, room do ke dame, halatum banghini bai boiler choi da. Bangtum bai phak-ok chobo belo he. Hyderabad do phak-ok cholongle, pinati le phak-ok chobo belo. Non ma la si ekdom mane main road lage gari lat free lo. Sari tini ali. Sari ali tangnet ateng na. Gari ong mai. Hem ma dovik de dos atok pulo na de lage Hyderabad atok lo ingtung do ke he. Ta hem ma dovik de dos mathari. Upar me kim long long. Punoi dai tovar de lage he. Amo atum ke. Pu pensi bang amo ke. Pu tovar bang he bang. Main road le he. Thengpi thengphrang do pulo. Non ma pu bang nang bo. Ali pu bang mevik mat hem do bang kom ma di. Ali bang ke mane. Ekdom men thuvik lo la bo ke dam tovar e. Aniyom lo ke ante pini ke city jo ke mane tovar jo ke lason kachara var tha mo. City jo an ma ali highway jo ke ne. City jo an ma thang de. Nai phe lo dos apartment de dos lai hai. Mondir lo hala bang. Mondir lo. Dai gari do oi ke. Kekom na dai tum lage. Atok pulang hai. Puke.